mami. Sige, sakay na. No. Kayong dalawa ni baby. I have to wash my hands. Tulo. But I need to wash my hands. Okay. Gina. Baya. Look at it. Sige lang. Bono. Sa jacuzzi. Ay, again, that's what I say. Yun, uy, di ana raman. Naman si Kuya Nel. Ito Nel. Sige na, dili manggod na si Tito Nel manggod. It's okay, mag ano ka ng dress mo. Kaya ka kami? Magmuton. Sit down, sit down. Sit down. It's okay. Yeah, sit down, sit down. Sige, sit down. Ano kaya matos na ako? Na, tumakas na si Kuya. Tumakas na. Sinundan din siya ni Milo. Huligid siya.
Bebe, ah. Maligo din siya. Tinali. Hindi na malamig pag nasa dagat na. Si Alice. Ha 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 ha